El sol había dejado de ser una presencia cálida para convertirse en un peso insoportable, una enorme piedra ardiente suspendida sobre la tierra. Llevaba meses sin llover, tantos que los animales del bosque ya no recordaban el sonido del agua cayendo sobre las hojas. Lo único que escuchaban era el crujido lento y doloroso de la tierra reseca, agrietada como un viejo pergamino abandonado. El viento, antes fresco y danzante, ahora arrastraba polvo, semillas muertas y el olor tenue de una vegetación que luchaba por sobrevivir. En ese paisaje, donde todo parecía marchitarse, avanzaba una tortuga. Sus pasos eran lentos, pausados, casi ceremoniales. Cada vez que levantaba una pata, la tierra debajo se partía un poco más, como si respondiera cansada a la presión del mundo. Pero la tortuga no se detenía. Su caparazón, quemado por el sol, reflejaba un brillo tenue que contrastaba con la sequedad del entorno. Era como si ella, tan pequeña comparada con la inmensidad del desierto en el que se había convertido el bosque, llevara consigo un fragmento de historia que aún resistía. Los demás animales miraban con desesperanza. Las ardillas, antes inquietas, ahora apenas se movían entre las ramas secas buscando algo que no existía. Los conejos se refugiaban bajo raíces resquebrajadas, tratando de escapar del calor. Los pájaros volaban más bajo, exhaustos, con sus alas golpeando un aire tan caliente que parecía líquido. Todos compartían una misma certeza oscura. Aquella sequía sería el final de muchos. Y en medio de ese panorama de miedo, la tortuga seguía caminando. Algunos animales la observaban desde la sombra de lo que antes fueron robustos arbustos. Un ciervo, ahora delgado y débil, comentó con voz ronca que aquella tortuga estaba condenada. Nadie podía sobrevivir avanzando tan despacio bajo un sol que parecía dispuesto a quemar hasta los huesos. Una liebre, cuya velocidad antes era motivo de orgullo, murmuró que ni siquiera correr servía. No había a dónde ir. Un cuervo, posado sobre un tronco muerto, croó que el fin era inevitable. Pero la tortuga no escuchaba esas voces. No porque fuese soberbia, ni porque creyera que los demás exageraban. No escuchaba porque estaba concentrada en un único acto: dar el siguiente paso. Cada uno era un compromiso con la vida, un recordatorio de que, aunque el mundo pareciera derrumbarse, ella todavía estaba allí para avanzar. El sol golpeaba con fuerza, pero sus ojos permanecían tranquilos. No había miedo en ellos, ni desesperación. Solo la determinación silenciosa de alguien que conoce el camino, no porque lo haya visto antes, sino porque lo lleva dentro. Las horas pasaban lentamente, casi al mismo ritmo que ella avanzaba. A veces se detenía unos minutos para recuperar el aliento, para sentir el suelo bajo su caparazón, para escuchar si en algún lugar lejano aún quedaba el eco de un río. Pero no lo escuchaba, solo el silencio del bosque seco. Sin embargo, la tortuga no se desanimaba. Había una luz suave en lo profundo de su mirada, como si su memoria guardara algo que los demás animales ya habían olvidado. Algo que no dependía del clima, del tiempo o de la desesperanza. Un pequeño grupo comenzó a seguirla. No demasiado cerca, por miedo a perder la poca energía que les quedaba, pero sí lo suficiente como para no perderla de vista. No sabían por qué lo hacían. Quizá era la necesidad de aferrarse a cualquier cosa que se moviera en medio de tanta quietud. Quizá era la esperanza débil de que, si ella continuaba avanzando, había un motivo. O quizá era solo que su caminar lento, pero firme, contrastaba con la desesperación del resto. La sequía había endurecido incluso las emociones del bosque. Los animales ya no compartían alimento, ni agua, ni sombra, como solían hacerlo. Cada uno trataba de protegerse como podía, y la solidaridad parecía haberse evaporado con las últimas gotas de lluvia que habían caído meses atrás. Pero al observar a la tortuga, algo extraño comenzó a despertar en ellos. Había algo en su lentitud que los desorientaba. Mientras todos pensaban en correr,
huir o esconderse, aquella criatura avanzaba con calma hacia adelante, como una contradicción viviente contra el caos. Un halcón, desde lo alto, la observó durante largo rato. Al descender, le preguntó directamente, con voz seca como el viento, a dónde creía que iba. La tortuga no respondió. No era desdén ni secreto, simplemente no se detenía a pensar en explicaciones. Cada aliento era dedicado a seguir moviéndose. El halcón se marchó frustrado. Los animales volvieron a sus sombras, confundidos, y ella continuó. Cuando el sol estuvo en lo más alto, los animales notaron que la tortuga caminaba hacia una dirección concreta. No daba vueltas al azar, no se desviaba buscando sombras temporales, no investigaba el terreno con dudas. Avanzaba con una familiaridad extraña, como quien regresa a un lugar que conoce desde antes de conocer el mundo. Fue entonces cuando surgió un rumor tímido, incierto, una posibilidad que se extendió como un susurro entre hojas secas. ¿Y si la tortuga sabe algo que nosotros no? Aquella idea era tan frágil como la última hoja verde del bosque, pero era suficiente para despertar un deseo antiguo, la esperanza. Algunos animales comenzaron a seguirla de forma más firme. Otros, aunque debilitados, reunieron fuerzas para acercarse. No se atrevían a pedir respuestas, pero tampoco podían ignorar la intuición. La tortuga, mientras tanto, continuaba igual. Un paso, y luego otro, y luego otro. La luz, el calor, la tierra dura, nada parecía alterar su decisión. No sabía nadie, al menos no aún, que en el interior de su caparazón llevaba más que resistencia. Llevaba memoria. Memoria del territorio, memoria del clima, memoria de los caminos que existieron antes de que el bosque comenzara a decaer. Memoria de los años buenos, de los estanques amplios, de los arroyos que serpenteaban entre raíces frescas. Solo ella recordaba con claridad un lugar que había dado vida a generaciones, un estanque antiguo, escondido entre rocas y sombras profundas, tan viejo como los susurros del viento. Un estanque que solo aquellos que nacieron cerca podían encontrar incluso cuando la tierra parecía haberlo devorado. Ese era el lugar hacia el que la tortuga caminaba. Y aunque los demás animales aún no lo sabían, aquel lento avanzar sería la chispa que despertaría la enseñanza que el bosque estaba a punto de recibir. El segundo día de camino llegó sin que el bosque ofreciera señal alguna de alivio. El amanecer no trajo frescura, sino un resplandor blanco y seco que parecía expandirse sobre todo lo que tocaba. Las grietas en la tierra eran ahora más profundas. Algunas raíces quedaban expuestas como si la tierra hubiese perdido fuerza para sostenerlas. Los árboles, otrora imponentes, mostraban ramas desnudas que se curvaban hacia abajo, como si llevaran demasiado peso encima. Y aún así, la tortuga seguía avanzando. Los animales que habían comenzado a seguirla se mantenían a cierta distancia. No querían agotar sus fuerzas, pero tampoco podían permitir que aquella figura lenta desapareciera de su vista. Había algo en ella que sin palabras les susurraba que el movimiento tenía un propósito. Una liebre la observaba con los ojos entrecerrados, incrédula ante el contraste entre la prisa natural de su especie y la lentitud con la que esa criatura avanzaba hacia algo que nadie más podía percibir. Un zorro, siempre desconfiado, rondaba los bordes del grupo. No era su costumbre caminar bajo el sol del día, pero un instinto profundo le decía que no debía alejarse demasiado. Veía cómo la tortuga, a pesar del calor, mantenía un ritmo constante que parecía imposible bajo aquellas condiciones extremas. No había torpeza en sus movimientos, cada paso era medido, cada pausa era precisa. Era como si estuviera siguiendo un camino invisible, trazado mucho antes de que la sequía hubiese comenzado. El ciervo, debilitado por la falta de agua, se acercó un poco más y le preguntó, casi suplicante, si sabía a dónde iba. La tortuga no respondió, pero detuvo un instante su caminar para alzar ligeramente la cabeza hacia un punto indefinido del horizonte. Era un gesto pequeño, pero lleno de significado.
El ciervo, sin comprender del todo, sintió que aquella respuesta silenciosa era suficiente para continuar. Los animales comenzaron a notar algo peculiar. A pesar de la sequedad, el suelo bajo las patas de la tortuga parecía agrietarse menos que en otros lugares. No porque hubiese más humedad, sino porque ella conocía cómo pisar la tierra sin violentarla. Su paso era ligero, casi ritual, como si honrara el suelo que cruzaba. Esa manera de caminar despertó una admiración silenciosa. Aunque era lenta, era precisa. Aunque parecía frágil, era resistente. Aunque no hablaba, transmitía una sabiduría que los demás habían olvidado en su desesperación por sobrevivir. El sol trepó a su punto más alto y el calor se volvió casi insoportable. Los animales buscaron refugio en sombras pobres y cortas, pero la tortuga siguió moviéndose. No de manera imprudente, sino con la calma de quien entiende que detenerse demasiado puede ser tan peligroso como correr sin rumbo. Fue entonces cuando el bosque comenzó a transformarse de manera sutil. A primera vista todo parecía igual, seco, quebrado, moribundo. Pero si se observaba con detalle, había señales pequeñas, apenas perceptibles. Una piedra ligeramente más fría, un hilo de viento que traía un olor distinto, una hoja marchita que parecía haber retenido una mínima cantidad de humedad. Los animales no lo notaban, pero la tortuga sí. Ella avanzaba siguiendo esos rastros diminutos que solo quienes habían nacido en ese territorio podrían reconocer. Era como si la sequía hubiese cubierto los caminos antiguos de polvo y sufrimiento, pero no los hubiese borrado del todo. Y la tortuga era una guardiana silenciosa de ese mapa olvidado. En un momento del trayecto, el zorro se adelantó y trató de olfatear el aire, en busca de indicios de agua, pero no percibió nada. Se quedó de pie frente a la tortuga, frustrado, y le preguntó por qué seguía adelante si no había ninguna señal real de que existiera un lugar seguro más adelante. La tortuga lo miró un momento, sin detener su avance. No había desafío en esa mirada, tampoco había arrogancia. Era una invitación a observar más allá de lo inmediato. Y aunque el zorro no comprendió completamente, retrocedió un par de pasos, dejando que continuara. A media tarde, empezaron a aparecer grietas más anchas, casi como abismos diminutos. Los animales dudaron en seguir, temiendo quedar atrapados o lesionados. Pero la tortuga no se detuvo. Estudiaba cada grieta con una paciencia absoluta, buscando el punto donde el suelo era menos inestable, y lo cruzaba con una seguridad que sorprendía a todos. Sus pasos eran tan lentos que parecía flotar sobre la tierra frágil. Los animales se dieron cuenta de algo: nadie más habría podido guiarlos por aquel terreno sin romperlo. Su peso distribuido, su paso calculado y su calma absoluta eran la clave para cruzar un suelo que habría cedido bajo criaturas más veloces o más pesadas. La tortuga siguió avanzando como si supiera exactamente cuál era el tramo correcto, cuál era el más seguro. Pero no era magia ni destino. Era memoria, memoria de un tiempo en que el agua fluía por ese lugar, memoria de los cambios sutiles de la tierra, memoria de las rutas que habían formado el bosque mucho antes de que los animales que ahora sufrían hubieran nacido. Mientras caía la tarde, el grupo notó un cambio aún más significativo. La temperatura disminuyó apenas 1 grado. Era casi imperceptible, pero suficiente para levantar un susurro de esperanza entre los animales. El viento, aunque cálido, dejó de ser abrasador. Parecía que la tierra quería recordar, junto con la tortuga, el camino que llevaba a algo mejor. Al llegar a un claro, los animales se detuvieron. Sentían que el día estaba a punto de ceder ante la noche, pero la tortuga siguió moviéndose, guiada por una certeza silenciosa. El cielo empezaba a teñirse de tonos anaranjados y violetas, y el bosque, aunque seco, parecía suspender su dolor por un instante. Cuando la luna comenzó a elevarse, suave y pálida, los animales vieron algo extraordinario. A lo lejos, extremadamente lejos, un punto oscuro se recortaba en el horizonte, apenas visible.
No era sombra ni piedra, era una masa compacta, irregular. La liebre entrecerró los ojos, el ciervo levantó la cabeza con un rastro de esperanza. Parecía un grupo de rocas altas, acaso el borde de una formación que algunos recordaban vagamente. Tal vez un lugar donde, en tiempos antiguos, el agua solía acumularse. Pero nadie se atrevió a decirlo en voz alta. La tortuga, sin embargo, lo sabía. Sus pasos se volvieron un poco más firmes, aunque no menos lentos. Era como si su cuerpo, tras días de agotamiento, hubiera reconocido la proximidad de algo que pertenecía a su origen. Los animales se miraron entre sí. Ya no había duda, ella sabía a dónde iba. Y aunque aún faltaba mucho por andar, algo dentro de ellos cambió profundamente. Ya no caminaban detrás de ella por desesperación, sino por confianza. Por primera vez, desde que comenzó la sequía, sintieron que quizá, solo quizá, el camino tenía un sentido. La tortuga siguió adelante, guiando al bosque entero hacia un destino que solo ella recordaba. El destino que la noche siguiente comenzaría a revelar. La noche cayó como un velo suave sobre el bosque reseco. A pesar de la sequía, la oscuridad trajo un alivio que los animales no habían sentido en meses. El aire seguía caliente, pero ya no quemaba. La luna iluminaba el paisaje con un resplandor blanco que hacía que las grietas del suelo se parecieran a antiguos caminos marcados por algún espíritu ancestral. Para los animales, era la primera vez en mucho tiempo que el cielo parecía compasivo. La tortuga siguió avanzando incluso bajo la luna. No necesitaba descansar como el resto. Su paso lento era su propio descanso, una danza eterna entre avanzar y respirar. Mientras caminaba, su sombra se extendía larga y redondeada sobre la tierra seca. Parecía una colina en movimiento, llevando siglos de memoria en su caparazón. El grupo que la seguía se movía en silencio. Ya no hablaban entre ellos. No porque faltaran palabras, sino porque habían comenzado a comprender que la tortuga estaba mostrando un camino que solo podía captarse si ellos también reducían el ruido interior. Su quietud atraía quietud. Su calma se extendía como una brisa suave, contagiando al que caminaba a su lado. La liebre, acostumbrada a la prisa, se mantenía a pocos pasos detrás, intentando imitar la cadencia de la tortuga. Cada vez que su cuerpo deseaba adelantarse, una fuerza suave parecía detenerla. Quizá era el cansancio, quizá era el respeto, o quizá era esa sensación nueva de que avanzar más rápido no garantizaría llegar. El ciervo, debilitado pero decidido, caminaba con la cabeza un poco más alta que el día anterior. Sentía una energía tranquila recorriéndole las patas, una energía que no provenía del aire, ni de la tierra, ni del agua. Era esperanza, una que brotaba lentamente, como una planta que desafía todas las probabilidades. Mientras la luna subía, algunos animales comenzaron a notar cambios sutiles en el terreno. La tierra, aunque aún seca, tenía un color apenas más oscuro. No era humedad, pero sí una señal de que el suelo conservaba recuerdos de agua. Pequeños fragmentos de arcilla aparecían entre las grietas. La tortuga los reconocía de inmediato. Cada uno era como un pétalo de memoria que la guiaba hacia su origen. De vez en cuando, la tortuga se detenía, no para descansar, sino para escuchar. Sí, escuchar, no con los oídos, sino con el cuerpo. Para ella, el suelo hablaba. Las vibraciones de la tierra le decían dónde pisar, qué grietas evitar, qué rocas ocultaban un antiguo cauce seco. Nadie más podía sentir eso, pero los animales, al observarla, comenzaban a comprender que la sabiduría a veces no tiene forma de palabras, sino de silencio. A medida que avanzaban, el zorro empezó a notar algo que los otros no habían visto. El olor del aire había cambiado. No era el perfume fresco del agua, pero tampoco era la aridez total que llevaban respirando durante semanas. Era algo intermedio, como un recuerdo olfativo de humedad antigua. Se lo comunicó al halcón, que planeaba silenciosamente sobre ellos. El halcón, con su vista aguda, confirmó que más adelante había un cambio en el relieve del terreno.
un hundimiento que no coincidía con la sequía. La tortuga continuó sin prisa, pero sin duda. Cada paso la acercaba más a un punto que los demás solo podían imaginar. Cuando la luna alcanzó su punto más alto, ocurrió algo extraordinario. La brisa, que durante meses había sido caliente y áspera, se tornó tibia, tibia de verdad, como si soplara desde un lugar protegido, un lugar oculto, un lugar que resistía la muerte lenta del bosque. Los animales se detuvieron al sentirlo. Era leve, casi imperceptible, pero suficiente para hacer que el corazón de cada criatura latiera con fuerza. La liebre se acercó a la tortuga y le preguntó suavemente si estaban cerca. La tortuga no respondió con palabras, pero su mirada emitió una seguridad que ninguno había sentido antes. Era como mirar a una roca antigua que había sobrevivido a 1000 tormentas. El grupo retomó la marcha. Conforme avanzaban, comenzaron a aparecer piedras grandes, redondas, erosionadas por agua que ya no estaba. El ciervo recordó que de pequeño su madre le hablaba de un estanque oculto en lo profundo del bosque, un lugar sagrado donde el agua se refugiaba incluso en las peores sequías. Un estanque tan antiguo que incluso los árboles más viejos reverenciaban su existencia. Pero los jóvenes ya no sabían llegar a él. Los caminos habían cambiado, las raíces habían crecido y la memoria del bosque se había fragmentado bajo la presión de los años. La tortuga, sin embargo, conocía ese lugar, no porque otros se lo hubieran enseñado, sino porque lo llevaba en su caparazón desde que había nacido. Era su origen, su primer hogar, su mapa interior. Cuando la noche estaba por desvanecerse, el suelo comenzó a inclinarse. Una suave pendiente que descendía hacia un valle pequeño, oculto entre formaciones rocosas. No era común encontrar un valle así en medio de aquella sequía, pero allí estaba como si la tierra hubiese decidido protegerlo escondiéndolo de la vista de todos. Los animales se agolparon en la cima de la pendiente, pero se detuvieron, no por miedo, sino por asombro. A lo lejos, en la penumbra aún azulada del amanecer, se veía una sombra amplia, como un espejo oscuro hundido en el corazón del valle. Ninguno sabía qué era, pero la tortuga sí. Ella bajó la pendiente como si regresara a casa después de una larga ausencia. El sonido de las piedras bajo sus patas tenía un eco distinto, menos seco. El aire se volvió más fresco a medida que descendía, y los animales, con pasos tímidos, empezaron a seguirla. Mientras avanzaban hacia aquella sombra misteriosa, comenzaron a sentir una vibración suave en la tierra. Una vibración que no era temblor ni peligro. Era vida, vida latiendo desde debajo del suelo. La tortuga estaba más cerca que nunca. El valle oculto respiraba. Los animales lo comprendieron. Estaban llegando al umbral de algo que se resistía a morir. Y detrás de la tortuga, con cada paso, ellos también renacían un poco. La última parte del terreno revelaría la verdad completa. El estanque estaba a punto de mostrarse. El amanecer comenzó a deslizarse lentamente sobre el valle oculto, llenando de luz suave las rocas que rodeaban el terreno. Los animales miraban desde arriba, sin atreverse aún a descender del todo. La tortuga estaba varios pasos por delante, avanzando con la misma serenidad que la había guiado desde el inicio del viaje. Para ella no había sorpresa, solo regreso. Para los demás, en cambio, cada tramo era una revelación que temían romper con un movimiento brusco. Conforme la luz crecía, la sombra oscura del fondo del valle empezó a cambiar de forma. Ya no parecía una mancha, sino algo profundo, recogido, dormido. Los animales entrecerraron los ojos, incapaces de creer en la posibilidad que se levantaba frente a ellos. El aire que descendía del valle era más fresco, más húmedo, como un suspiro contenido durante meses que por fin encontraba salida. La tortuga llegó al borde de la sombra y se detuvo, no por duda, sino por respeto. El suelo estaba cubierto de pequeñas piedrecillas redondas, como si las aguas antiguas hubieran pulido cada rincón. La tortuga avanzó con una calma reverencial y cuando el sol terminó de elevarse, lo reveló.
El estanque estaba allí. No era grande, pero era profundo. Su agua era oscura como un espejo recién pulido. No había reflejo del cielo en su superficie porque aún dormía bajo la capa fina de polvo acumulado durante la sequía. Pero cuando la tortuga dio un paso más, una pequeña onda se expandió desde su pata hacia el centro. Y entonces ocurrió algo que ninguno de los animales esperaba. El polvo se hundió lentamente, como si el agua despertara, reclamando lo que siempre había sido suyo. La superficie del estanque brilló, no con fuerza, sino con una luz suave, casi tímida, como si fuera consciente de que los ojos del bosque la miraban con desesperación y esperanza por igual. Los animales se quedaron inmóviles, sintiendo cómo el corazón se les aceleraba con cada destello. La tortuga se acercó al borde y no bebió de inmediato. Primero inclinó la cabeza, como si saludara al lugar donde había nacido. El estanque respondió con un pequeño movimiento del agua, un gesto apenas perceptible, pero lleno de significado. Parecía un reencuentro entre dos seres que nunca se habían olvidado. El ciervo, incapaz de contenerse, avanzó con pasos lentos y vacilantes. Al llegar junto a la tortuga, preguntó cómo era posible que ella hubiera llegado hasta allí cuando ninguno de los demás recordaba ese sitio. La tortuga giró la cabeza hacia él y por primera vez en todo el viaje habló. Dijo simplemente que ese era el lugar donde había nacido. No necesitó explicar más. Sus palabras tan breves llevaron consigo la totalidad de su memoria, de su fortaleza, de su vínculo con la tierra que la había visto surgir. Aquella frase resonó como una verdad antigua. La experiencia no es ruido, no es prisa, no es fuerza, es raíz. Y las raíces, aunque nadie las vea, saben siempre hacia dónde volver. Los animales comprendieron entonces el significado profundo del viaje. Mientras ellos temían al desierto, la tortuga confiaba en el recuerdo. Mientras ellos corrían sin rumbo, ella avanzaba con paciencia. Mientras ellos buscaban señales grandes, ella seguía pequeñas huellas invisibles, grabadas en la tierra desde antes de que existiera la sequía. A medida que cada animal se acercaba al estanque, la luz del agua aumentaba. No era luz real, sino la sensación de vida que renacía. El zorro, que había dudado tantas veces, inclinó el hocico hacia la superficie y vio su propio reflejo temblar. El halcón descendió de su vuelo y posó las garras en una roca cercana, mirando el agua como si fuera un mapa secreto. La liebre, con los ojos brillantes de emoción, bebió sin miedo por primera vez en semanas. La brisa comenzó a moverse de nuevo por el valle. Se deslizó entre los cuerpos cansados y les recordó lo que habían olvidado, que la vida es resistente, que la tierra guarda reservas de fuerza incluso cuando parece rota, que la sabiduría no siempre se encuentra en quien habla más alto, sino en quien permanece fiel al camino. La tortuga bebió por fin. Su reflejo se mezcló con las ondulaciones del agua, como si el estanque la reconociera. En ese instante, los animales comprendieron la enseñanza que ella había intentado mostrarles desde el principio. No era una lección sobre velocidad, ni sobre fuerza, ni sobre resistencia física. Era una lección sobre experiencia, paciencia y memoria interior. El bosque, que parecía condenado, había encontrado su punto de renacimiento gracias a una criatura que nadie consideraba apta para liderar. Y sin embargo, fue ella quien los guió hasta la salvación. El sol aumentó su brillo y lentamente el valle comenzó a llenarse de un murmullo suave. No era viento, no era agua, era el sonido del bosque respirando de nuevo. La tortuga levantó la cabeza hacia sus compañeros. No esperaba gratitud, no esperaba reconocimiento, solo esperaba que entendieran lo esencial. Que la sabiduría no nace del tamaño ni de la fuerza, sino de haber recorrido el camino muchas veces y de recordar incluso cuando todos los demás olvidan. Los animales se reunieron alrededor de ella. No necesitaban palabras. Allí, en el borde del estanque, el bosque recuperó su esperanza y la enseñanza quedó grabada en cada corazón. En tiempos de adversidad,
Es la calma, la experiencia y la profundidad de espíritu quienes muestran el verdadero camino. El viento cambió de dirección. Por primera vez en meses, olía a vida. Si este viaje te dejó una semilla de reflexión, te invito a dejar un like y suscribirte. Es un gesto pequeño, pero ayuda a que más historias lleguen a quienes necesitan un poco de luz en medio de su propio camino.